leadership ataupun leadership ni mesti pada cakap. Dari situ kami nampak bezanya leader dengan follower. Syakri is the best and nothing comes second. Bagaimana kita bangunkan seseorang jadi lebih berani? Bagaimana kita bangunkan leader? You nak grow your business fast, you kena grow yourself first. Nampak Syakri leader? Hebat, hebat, hebat! Pernah tak you rasa dah ajar semua pada tim, ada yang duplicate, tapi ada juga yang tak nak? Kenapa? Kita dah ajar benda yang sama, tapi tak semua dalam kita yang duplicate. Sistem memang penting, tapi sistem yang bagus, perfect macam mana sekalipun, bukanlah segala-galanya. That system yang you dah ada, perlukan leadership to make it work. Tapi leadership tu apa? Bila kami decide untuk uprank master coordinator 11 tahun dulu, saya pun tanya soalan yang sama. Leadership ni apa sebenarnya? Adakah muka yang cantik itu leadership? Adakah pakai smart itu leadership? Ataupun leadership ni mesti pada cakap. Kalau itulah leadership, kami takkan master coordinator hari ni. Sebab kami tak ada semua tu dari dulu. Bila saya tanya diri sendiri, apa itu leadership? Saya perhatikan our team. Apa yang membezakan mereka yang rank up, mereka yang efektif dan mereka yang bangkit. Dari situ kami nampak bezanya leader dengan follower. Follower akan komplain, alah, semua barang dah habis, mana nak bisnes, barang tak ada. Tapi kalau leader, dia akan cakap, wow, produk kita memang high demand sampai licin, kena cepat-cepat rebut ni. Follower akan komplain, alah, barang lambat, macam mana ni, customer nak cepat. Tapi kalau leader, dia akan fikir, bagus juga barang lambat sampai, senang nak tunjuk customer. Alang-alang order, dia terus banyak. Nampak tak bezanya? Yang membeza adalah mindset. Mindset yang betul, action pun akan jadi betul. Bila action dah betul, barulah hasilnya pun betul. Sebab tu, Dr. Syakir cakap, what you think, you look. What you think, you do. What you think, you are. Bila followers think as if they are victim, leader think as a victim. Follower mudah tewas dengan cabaran, tapi leader bangkit dengan cabaran. Bagi kebanyakan follower, masalah adalah alasan. Tapi bagi seorang leader, itu peluang keemasan. Selalu saya katakan kepada tim, bisnes Syakir kita ni tak senang, tapi simple. Tak senang sebab kita still kena take action. Kalau tak buat apa-apa pun boleh kaya, itu scam namanya. Bisnes Syakir kita ni cukup simple, sampai sesiapa pun boleh berjaya. Tapi dengan syarat, mereka adalah leader, bukan sekadar follower. Ada downline yang suka bagi alasan yang sama, itu follower, bukan leader. Ada downline yang asyik, tak boleh buat semua benda, itu pun follower, bukan leader. Ada downline yang cuma komplain, tapi tak buat apa-apa, itu lagilah confirm bukan leader. Tapi downline saya ni semua dah supervisor, semua dah coordinator, semua ni dah master tau. Pernah tak saya tanya-tanya, kenapa rank dah tinggi tapi tak ada leadership tu lagi? Sebab leadership itu di sini, bukan pada rank atau bonus yang Syakir bagi. Jangan tak faham, pangkat dan bonus dua-dua pun penting. Sebab kita ni business owner, bukan charity saja. Cuma masalahnya, compensation plan Syakir ni pemurah sangat. Belum sempat leadership nak develop, tiba-tiba dah rank up. Ini mungkin bagus untuk jangka masa pendek, tapi untuk develop leadership, ini bukanlah yang terbaik. Itulah perangkap paling susah dalam bisnes Syakir. Itu yang banyak leader terlalu mudah untuk selesa jadi manager rather than being a true networking leader.
Lagi-lagi produk Shaklee ni memang berkesan. Senang sangat nak menyorok di belakang produk yang kita jual. Hanya sebab kita dah post macam-macam kelebihan dan testimoni produk di Instagram, patutnya kita belilah. Somehow, itu yang kita expect kan? Begitu juga dengan peluang bisnes Shaklee. Mentang-mentanglah kita punya compensation plan ni yang paling lumayan, kita expect patutnya berdua-dua orang PM nak daftar ahli. Sebab kita dah tunjuk berapa bonus kita bulan ni. Kita suka letak Shaklee di depan sampai kita selesa menyorok di belakang. Kita minta Shaklee buat macam-macam training sampai kita rasa dah tak payah nak buat coaching. Kita minta Shaklee gandakan stok sampai kita rasa alah tak apa, kat website kan ada. Request macam-macam sampai rasa entitled. Sadly, itu bukan sikap seorang leader. Walaupun sudah masa koordinator. Ini yang buat leadership banyak terbantut. Selagi kita selesa menyorok di belakang apa-apa, selagi itulah kita bukan leader. Hanya bila kita berada ke depan, barulah leadership kita makin berkembang. Habis tu, macam mana nak rekrut leader? Pernah tak you rasa bila dah rekrut that one business partner, inilah calon master coordinator aku. Punyalah mengharap sampai tak sedar diri sendiri makinlah tak buat apa-apa. Fokus coaching katanya. Padahal tak habis-habis low AGE. Refresh entah berapa kali. Hanya nak tengok downline bunyi dulu. Nak tahu jadi apa lepas tu? Biasanya downline dia tu sama je tak ke mana. And that leader yang rasa dah berjaya rekrut that one business partner, makin lama makin tinggal sejarah dalam Shaklee Malaysia. Apa puncanya? Sebelum saya explain lebih lanjut, suka saya nak cerita asas bisnes Shaklee kita. Memang betul, Shaklee ni nutritional company first, MLM second. Sebab tu in terms of product, Shaklee is the best and nothing comes second. Tapi kita sebagai SID tak boleh macam tu. Kalau kita pun nak jadi macam Shaklee, siapa nak jual produk Shaklee yang banyak-banyak ni? Sebab tu kita kena terbalik. Kita mesti MLM first, product second. Sebab tu orang kata, we are in a people business. Bila saya cakap people business, bukan maksudnya kita memperdagangkan orang. Itu illegal. Dan bukanlah sampai tak jual apa-apa barang. Sebab itu dah macam scam. People business yang saya maksudkan adalah pembangunan modal insan. Daripada pemalu, bagaimana kita bangunkan seseorang jadi lebih berani. Daripada very low self-esteem, bagaimana kita buat mereka lebih yakin dengan diri sendiri. Daripada dah buka mulut pun takut, macam mana kita nak buat dia jadi lebih leceh. Pendek kata, daripada apa pun tak boleh, bagaimana kita upgrade hidup seseorang. Kalau dia boleh, kenapa aku tak boleh? Inilah maksud people business. Bukan sekadar berapa juta sales yang kita dah score, atau berapa ribu botol vitamin C yang kita dah borong, tapi tentang bagaimana kita bangunkan leadership inside them. Sebab dalam bisnes Shaklee, leadership satu-satunya penentu berapa jauh seseorang itu boleh pergi dan berapa lama seseorang itu mampu bertahan dalam bisnes ini. That's how critical leadership yang you bentuk dalam diri you. Masih ingat cerita tadi? Leader yang dah rekrut that one business partner, kemudian sibuk nak monitor performance downline itu saja, sampai diri sendiri dah makin tak buat apa-apa. Sebab dia sendiri tak ada leadership, dia akan rekrut orang yang sama-sama tak ada leadership. Dan sebab dia tak ada leadership, orang yang stay dalam organisasi dia pun sama-sama tak ada leadership. Kalau saya boleh contoh, kalau you asyik rasa tak boleh, you hanya akan rekrut orang yang apa pun tak boleh. Kalau you asyik condemn and blame, semua ni salah orang lain, you hanya akan rekrut orang yang suka condemn and blame, semua ni salah you. Dan kalau you asyik buruk-burukkan orang, you sooner than you think. Dan boleh imagine kalau seluruh organisasi dia pun macam tu, pun tinggal sejarah dalam Shaklee Malaysia. Makin lama, makin tak relevan. Sebab leader macam ni hanya mampu leading in the past saja.
Sebab tu Dr. Shakri pesan, the success in this industry is not in finding the right person, but in becoming the right person. Anda semua leader BNC kena hafal benda ni. Nak berjaya dalam Shakri bukan tentang mencari orang yang betul semata-mata, tetapi tentang menjadi orang yang betul itu. Hanya bila you upgrade diri you jadi a better person, barulah you akan ada kekuatan untuk jadi lebih konsisten, regardless what happen. Kalau apa yang you buat memang menjadi, Alhamdulillah. Tapi syukur you bukan sampai complacent. Apa yang ada ni pun cukuplah. Kalau menjadi sekalipun, you tetap konsisten. Sebab you tahu, inilah proses untuk jadi that better person. Dan you tahu, bila you jadi a better person, you adalah a better leader. Dan bila you jadi a better leader, barulah orang yang you rekrut akan jadi lebih berkualiti. Orang yang you coaching akan jadi lebih terinspirasi. Dan leader yang you break bukan sekadar upright on paper semata-mata, tetapi memang nampak kualiti leader itu bila berjumpa. Sebab tu saya selalu pesan dekat tim saya, everything starts from you. When I say everything, I really mean everything. Kalau you nak downline you rank up, you yang kena up rank dulu. Kalau you nak downline you efektif bergaya, you pun janganlah efektif cukup-cukup makan saja. Kalau you nak downline you agresif rekrut orang baru, you cakap dekat orang yang dalam cermin tu dulu. Kalau you pun tak sanggup nak buat semua tu, jangan haraplah downline you nak lebih rajin dari you. Downline tak fikir apa yang you cakap. Downline cuma fikir apa yang you buat. Hanya bila downline you nampak, you memang buat apa yang mereka kena buat, barulah mereka pun segan nak bagi you 1001 alasan. Like, alasan apa yang you berani bagi? Kalau you tengok upline you yang dah 5-6 angka sebulan sekalipun, struggle mengalahkan leader yang asalkan efektif 21% saja. Itulah dia leader by example. Dan ingat, kita bukan trainer, kita bukan motivator yang cuma cakap apa yang kita tahu saja. Tapi kita business leader. Kita cuma cakap apa yang kita mahu. Dan kita memang buat apa yang kita katakan. Barulah layak nak earn respect of time. Hanya bila you earn the respect of the team, dengan becoming that leader by example, pelan sikit suara orang pelan. barulah your team sanggup nak fight together with you in this game. Mungkin betul mereka join sebab Shakri, tapi itu bukanlah sebab kenapa mereka nak stay dalam bisnes ni. The only reason for them to stay is you. Because they want to be with you. Because they want to be you. Sedar atau tidak, you adalah idola mereka. Jangan sia-siakan kepercayaan yang mereka dah tanam, dan jangan ambil ringan amanah yang sudah dipertanggungjawabkan. Kalau betul you anggap dalam you as your real family, give them the best version of yourself. Remember, everything starts from you. That is your highest priority, and that is your only responsibility. Because that is the best gift that you will have. Kalau betul you nak grow your business fast, you kena grow yourself first. Sebab dalam business ni, berapa banyak bonus yang Shakri bayar, dan berapa lama Shakri sanggup bayar, bergantung kepada leadership dalam itu. Makin tinggi standard leadership yang you ada, makin banyaklah bonus yang Shakri backing dalam account kita. You nak tak Shakri bayar bonus berganda-ganda? Nak ke tak ni? Kod dia pun kat rumah, cubalah semangat sikit. Siapa nak bonus berganda-ganda? Saya ada satu tips yang agak baru. Saya pun tak tahu nak cakap macam mana. Nak dengar? Lagi pun 3 tahun, Presiden kita plan nak jadikan Shakri syarikat nutrisi nombor 1 di Malaysia. Cuma saya tak faham, kenapa nak tunggu sampai lagi 2-3 tahun? Pening fikir macam mana nak cukupkan stok agaknya. Sebab kalau kita sama-sama double up our effort, setakat nak jadi syarikat nutrisi nombor 1 tu, saya ke depan pun boleh dapat. Apa anda semua rasa? Boleh ke boleh kalau setakat double? Boleh ke boleh? Boleh ke boleh?
If we build this business the right way, together we will get there.